Siapa tuh? Pak Edi? Iya, kayak Bang Sapri tuh. Oh, yang di Facebooker? Iya. Bang Sapri. Eh, Pak. Kabar, Pak? Baik, baik, baik. Ya, Pak, kabar. Ini apa yang dicari nih? Ini Pak, ini pejabat yang di sini siapa ya, Pak? Oh, ini ada Pak RW. Oh, betulan Pak RW. Iya. Iya, saya Sapri, Pak. Oh, yang di Facebooker ya? Iya. Alhamdulillah. Kebetulan Bisa lagi ketemu. Muter-muter mau cari kebon, Pak. Oh, gitu. Iya, Pak. Yang bagaimana kebunnya itu? Yang banyak pohonnya atau yang banyak kucingnya? Ya, pokoknya kalau dilihat itu bagus lah. Mantap. Iya. Perlu berapa meter Pak Sapri? Nanti kita lihat aja kalau ada beberapa kebon, nanti Ya. saya lihat mana yang cocok. Mungkin Apa nanti saya... yang masuk mobil, apa yang masuk motor aja, bagaimana? Ya bebas aja nanti Harganya kita lihat. beda-beda. Iya, Iya. oke. Ya, itu kalau begitu nanti saya lihat aja. Mungkin nanti Bapak bisa kirimkan gambarnya atau fotonya ke Coba saya. nanti saya videoin. Oh, Saya kirim ke Bang Sapri. Iya, siap, Pak. Iya. Iya, masih, Pak. Iya, sama-sama. Iya, iya, Pak. Iya, Makasih, Pak. Pak. Iya, siap. Pak RW. Iya. Sama Sapri yang ikut program nyari tanah kosong. Oh, yang tadi. Iya. Oh, Pak RW, Pedi, jangan lupa nih komisi buat Tenang, kita beres. berdua musuh ya. Nanti nanti pasti Siap, dapat. siap. Ini, kita akan siapkan, nanti kita videoin, kita kirim ke Bang Sapri. Oke, segera kita Iya. cari ya. Ayo. Ayo kita berangkat. Kemarin juga nggak makan. Hah. Nasib ya nasib begini ya kerjaan. Permisi, Bang. Ayo Pak, ada yang bisa dibantu? Iya, Bang, maaf Bang. Saya mau nyari kebun. Kira-kira di sini ada yang jual kebunnya, Bang? Waduh, kalau kebun mah jarang Pak. Kalau rumah banyak. Oh gitu ya, Bang. Saya sih nyari yang kebun, Bang. Soalnya penting hari ini ditunggu, Bang. Wah, instan banget Pak, nyari tanah. Tanya langsung ada. Emang buat Bapak? Oh bukan buat saya, Bang. Justru saya nyari tanah ini buat pelawak top Indonesia, Sapri Pantun. Wah, beneran Pak, Sapri Pantun nyari tanah. Ntar kalau ada saya hubungin Bapak. Oh ya udah, Bang. Kalau ada hubungin saya. Ini kartu nama saya, Bang. Kalau nanti udah ada informasi yang jual kebun, tolong hubungi saya langsung, Pak ya. Ayo Pak, nanti kalau ada saya kabarin. Saya langsung cari Pak. Waduh, kita banget tuh orang. Mana lagi? Nyari kerjaan susah. Apaan tuh si Mehmet? Kayak si Mehmet itu. Si Mehmet bukan sih? Kayaknya lagi bingung si Mehmet tuh. Mudah-mudahan ada nawarin kerja nih. Mehmet, Udah apa nganggur nih. Aduh, lupa ya. Kalau dia nggak denger. Eh, Mehmet. Eh, kenapa bengong aja di sini? Gua mikirin duit nggak punya, dana habis, warga pun nggak ada. Mau kerjaan nggak? Ada kerjaan nih. Gua sih mau aja. Kerja apa? Ada yang mau nyari kebun, Met. Kali aja rezeki lo. Cariin deh. Berapa banyak? Ya, seadanya berapa deh adanya. Iya, gua cari. Komisinya berapa, Di? Eh, Mehmet. Lo belum apa-apa udah nanyain komisi. Kerja aja dulu, cari kebun sono. Emang buat siapa, Di? Kebunnya? Buat Bang Sapri Pantun, artis top. Iya, Di, ntar gua cari. Bagi gua gocap berapa, Di? Eh, lo Met, belum kerja belum apa udah minta komisi aja. Nih gua bagi ngocap nih. Wah, lu baik bener, Di. Nah, Orang gitu, gua punya langsung aja duit. jadi orang. Udah lo cari kebun sana. Ntar lapor sama gua hari ini juga ya. Iya, Di, gua berangkat duluan deh. Ya, saya doain biar berhasil ya. Ah, lo Met belum apa-apa udah minta gocap, tekor gue deh. Sayur. Hei, abang sayur. Wah, siapa yang manggil gua ya? Barusan. Nih bang, saya di belakang bang. Oh, Bapak beli sayur, Pak. Bapak, maaf Pak, nggak beli sayur. Iya. Mau nanya, Pak ada informasi nggak di sini ada yang jual kebun nggak Pak? Oh, Bapak maksudnya mau cari tanah yang berapa meter, Pak? Kalau dibilang botonya sih Pak, botonya banyak, di Iya. atas 500 meter. Kalau bisa lebih. Soalnya yang nyari ini artis atau pelawak Indonesia nih, pelawak top. Ah, pelawak top. Siapa, Pak? Bang Sapri Pantun Bang, yang Facebooker itu mau nyari kebun luas dia. Ada sih, Pak. Dekat rumah saya yang punya Haji Kentong. Luasnya berapa meter Pak kira-kira? Kalau nggak salah 500 meter lah, Pak. Yaudah Pak, kita lihat sekarang yuk kebunnya yuk. Jangan sekarang dong, Pak. Capek banget nodong gerobak dari tadi. Takut disambar orang, Pak, kalau nggak buru-buru sekarang tanahnya. Kalau Bapak capek, biar yang gerobaknya saya dorong deh. Ya boleh. Mau ngapain sih, Be? Gua lagi liat-liat tanah, Jam, buat si Sapri. Emang ini tanah siapa? Tanah Haji Madun katanya mau dijual. Kayak lokasi bagus di sini nih buat Bang Sapri, Jam. Emang orangnya ada? Ya orangnya sih kagak ada. Nanti dia ada kesini mau lihat juga. Kita dulu yang datang, Jam. Kalau seandainya ini tanah dibeli sama Bang Sapri, Jam, tembus, lu bakal gue beli sepeda, Jam. Lu lagi lihat tanah-tanahnya, Jam, nih batasnya yang mana dia ya? Ayo, Jam, kita lihat lagi, kita kontrol tanahnya Bapak Haji Madun. Emang udah tahu komisinya? Ya nanti Bapak Haji Madun yang ngasih kita. Kita mah cuma nyari tanahnya aja buat Bang Sapri. Mudah-mudahan Bang Sapri cocok di sini, banyak pohonannya, Jam. Mun, udah dapat belum itu tanah? Ngomong-ngomong. Ya itu dia, gue juga lagi usaha, Dewi. Soalnya gue udah ngeliat tanah di mana-mana kagak ada yang kosong, nggak ada yang dijual. Bagaimana ini kita belum Udah sih, lu dapat? jangan pada ribut. Kan dulu kalau udah dapet udah bisnis kan kita bagi tiga. Tanahnya luas banget, Rida, Mumun. Wah, Tadi iya lu udah tuh, catat iya kan nomor tuh. teleponnya? Yang tadi udah gue catat. Ya udah. Tapi ini siapa yang punya deh? Iya, ngomong-ngomong ini tanah luas begini siapa yang punya ya? Nggak ada orangnya lagi itu pun. Hah, ada Pak Lurah tuh. Kita tanya aja ke Pak Lurah ya. Iya. Tiga Pak Lurah tuh. Pak Lurah. Pak Lurah. Pak Lurah. Oh, siapa? Siapa nih? Bener ya gue yang ngomong. Ada apa nih? Jangan dorong-dorongan. Ada yang Pak Lurah bisa bantu. Ntar dulu ah. Maaf ya Pak Lurah. Ntar dulu apa? Maaf ya Pak Lurah. Pak Lurah, ini saya mau nanya kebon ini ngomong-ngomong punya siapa ya Pak Lurah? Iya Pak Lurah, saya lagi nyari kebon. Ini kebon siapa ya Pak Lurah yang lebar banget ini? Rasa Pak Lurah, kita nyari kebon buat para artis. Artis. Dia mau nyari tanah di daerah kita. Siapa namanya? Bang Sapri, Facebooker Pak Lurah. Oh, masak air, masak air, udah matang. Masak air bae lu, udah matang belum nih? Pak Lurah. Oh, Bang Sapri. Saya kenal. Wah iya dong, dia kan orang terkenal. Masa Pak Lurah nggak kenal? Pasti kenal lah. Saya ada hubungan emosional sama Sapri. Maksudnya apa ya Pak Lurah? Ya, setiap saya nonton Bang Sapri itu bawaannya emosi aja. Iya. Gue kira mah, iya lah kalau kayak gitu mah gue juga nonton emosi. Pak Lurah. Aduh Pak Lurah bisa aja dah. Terus Pak Lurah bisa bantu apa nih? Begini Pak Lurah, saya mau tanya ini yang punya kebun siapa ya ngomong-ngomong namanya? Kan kalau misalkan saya ketemu langsung, saya kan bisa dapat bonusnya yang gede gitu Pak Lurah. Iya kan, ya Mun? Ya kan bisa ya. Lagi bisnis Pak Lurah. Iya. Ya biasalah Pak Lurah begini kita mah trio macan emang. Biar kita dapat rezeki yang tak terhingga Pak Lurah. Daripada ketulu duluan ntar sama Hansip ya. Mendingan buat kita. Oh, ini yang punya dekat kok dari sini. Siapa Pak Lurah? Siapa, Pak Lurah? Siapa sih? Bisa anterin kita ke rumahnya nggak Pak Lurah? Iya. Pak Lurah anterin apa Pak Lurah? Oh, ini kebun punya saya sendiri. Anda dah. Lah ngapain kalau kita kayak gitu? Kita langsung tanya aja ya. Nah itu dia. Ini bagus ini. Kira-kira mau dijual nggak Pak Lurah? Oh, saya nggak jual. Kebun ini kan baru saya beli. Ya, nggak jadi dijual. Ya udah, kita cari kebun lain aja yuk. Ya udah yuk, yuk Pak Lurah. Permisi Pak Lurah. Wah, boleh juga nih. Bang Sapri lagi nyari kebun. Saya jual, untung besar nih. Loh, Pak Hansip. Loh, Mas, Gito, ngapain di sini, Mas? Pak Hansip dari mana? Kok di kebun-kebun bukannya keliling kampung? Lah, emang tugas saya ini hari ngontrol kebun-kebun, Mas. Kan kebun-kebun harus dijaga. Lah, temennya sing setunggal pundi Pak Hansip, Pak Ucup? Wah, si Ucup mah, Mas, biasa deh mah, nemenin bini lagi lahiran. Loh, Pak Hansip kelingak-kelinguk nyari apa Pak Hansip? Nang kebon. Kan gua bilang, Mas, sehari-harinya gua ngontrol di sini. Mas Gito ngapain nggak biasa-biasa main di kebun? Oh, ora, Pak Hansip. Aku cuma delok-delok doang. Kebunnya luas. Delok delok. Lu jujur aja, Mas, sama gue. Lu nyari kebun juga kan buat Bang Sapri? Iya, Pak Hansip. Saya dapat instruksi dari Pak RW. Udah tebak, Mas. Lu pas lagi nyari kebon. Sekarang lagi rame nih buat Bang Sapri nyari kebon. Iya, Pak Hansip. Ngomong-ngomong, lu udah dapet belum, Mas? Ya udah, Pak Hansip, kita cari bareng-bareng aja. Siapa tahu kita nanti dapat kati komisi bagi dua. Beres, Mas, itu mah gampang diatur. Udah, Mas, kita ke kebun Pak Tarmin yuk. Foto dulu nih. Wah, pohonnya kegedean. Si Bang Sapri nggak mau yang begini nih pasti nih. Nah, coba kita cari dulu yang lain. Wah, ini tanah dijual 2 hektar. Wah, ini rezeki nomplok ini. Kita tawarkan. Wah, ini cocok ini. Mudah-mudahan aja ini rezeki buat saya nanti. Dapat komisi. Bisa buat umroh lagi nih, mudah-mudahan aja. Alhamdulillah, tanah sudah dapat. Tanahnya cukup luas, pohonannya banyak. Mudah-mudahan ini cocok buat Bang Sapri. Wih, mantap tanahnya. Wih, ini buat invest Bang Sapri ini, wah. Wah, udah dapat, Pak Ustadz. Astagfirullahaladzim. Pak RT? Iya, saya nyari lokasi. Wah, keduluan saya. Saya sudah dapat duluan, tuh. Tanahnya luas, pohonnya banyak. Pasti mau buat Bang Sapri. Wah, bagus tuh lokasi, Pak Ustadz. Ternyata Pak Ustadz ikut andil juga. Menang banyak nih, Pak Ustadz. Menang banyak apa sih, Jam? Ini baru pengajuan, baru dipotretin. Ya, minimal kan komisi udah di depan mata, Pak Ustadz. Alhamdulillah, Pak RT. Mudah-mudahan ini rezeki. Gimana Pak RT sendiri, sudah dapat belum? Wah, belum dari tadi. Saya cari-cari. Di lokasi ini belum ada yang cocok kayaknya, Pak Ustadz. Jangan menyerah, cari terus. Siapa tahu nanti cocok. Tahu nih, Pak Ustadz, dari tadi aja nemuin bagus, capek Ya, banget. waduh, kasihan banget kamu. Bapakmu nyiksa kamu nih namanya nih. Udah saya cari-cari sama anak saya berdua tadi, Pak Ustadz. Belum dapat juga? Belum cocok. Udah, nyerah aja mendingan. Mendingan biar saya aja yang saya unjukin. Ya, saya minta komisinya aja kalau gitu, Pak Ustadz. Bisa diatur soal itu mah. Iya, Tenang. Azam juga nanti tak beliin layangan yang kuang, yang gede. Oh, sama kilo. Nah, Mas, nih tanahnya Haji Tarmin nih. Tuh kan, banyak pohon jambu. Ada pohon jamblang, pohon nangka tuh. Banyak, Mas, pohon-pohonnya, Mas, nih. Lah, Bang Sapri nggak bakal mau kayak gini, Pak Hansip. Lah. Mana bala gini? Kenapa jadi lu yang nentuin? Kan yang punya Bang Sapri. Dia maunya yang udah mapan, tanahnya ini bala, Bang. Belum tentu, Mas. Pasti cocok dia kalau banyak kebun-kebun begini, Mas. Wah. Pohon-pohon jambu tuh, pohon jambunya lihat tuh, bangkok lagi. Dia mau invest tapi yang udah mapan tanahnya. Ini mah bala. Aduh. Pasti, Mas, dia cocok, Mas, nih. Pasti Piye dah toh? pokoknya dah. Pak Hansip, ora gelem iki Bang Sapri. Aduh. Aduh, kita gelem nek. Ah, capek dah gua hari ini, udah sono sini nggak mana dapet juga. Yang penting gua minta komisinya aja, siapa yang dapat duluan. Lebih enak kayaknya, ini nggak capek gua. Ah, ini gua pulang dah. Langsung gua makan dah. Gua pergi kalau karena nggak dapet-dapet. Waduh, Mas, kita jadi part lain aja, Mas, yuk. Waduh, Mas, Pak Anwar, Mas. Oh, Pak Anwar. Urusannya gawat kalau dia, Mas. Kita lari aja, Mas. Ayo, Mas. Ayo. Mas! Ansip! Mas! Ansip! Pada rese lo, gua panggil pada kabur. Tuh, kelihatannya cocok nih kebun buat Bang Sapri. Benar, ada pohon nangka, pohon paya tuh, Pak RW. Pohon pisang juga ada itu. Memang Sapri butuh berapa hektar, Pak RW? Bang Sapri sih Nggak nyebutin berapa-berapanya, yang penting kebon. Menurut saya mah Pak RW ini Bang Sapri nggak mau kali kebon ini. Ah, lu sok tahu lu. Kan kalau jebol ini kebagian lo komisinya. Pak RW, mendingan komisinya aja dulu dah, mulut asem nih. Ah, lu Sup, mulut asem, muka lu aja juga asem. Sup, Sarta mana nih? Tahu tadi saya ke rumahnya, tapi dia nggak ada Pak RW katanya. Ah, biasanya juga lu berdua-dua aja. Nggak tahu kemana cuy di Sarta jalannya. Ayo kita cari. Ayo. Ah, ono Sarta ono. Oh iya tuh Pak RW. Sob, kalau Pak RW lihat nih, dia kelihatannya nyuri setar nih, cari kebon. Bisa jadi Pak RW. Waduh, nggak beres nih Sarta nih. Wah, ada Pak RW nih. Sob, bini lu udah beranak. Beranak mulu, bini gue sekarang nelor. Dari mana, Tak? Biasa Pak RW, sesuai instruksi Pak RW, nyari kebon. Ngomong-ngomong udah dapet belum kebonnya? Beres Pak RW, alhamdulillah dari pagi saya keluar udah nemu kebon buat Bang Sapri. Aye, mantep kalau begitu, Tak. Oh jadi gitu Tak, lu ninggalin gua. Ngomjek-ngomjek nggak ngajak-ngajak rumahnya. Sob, gua kalau nungguin lu mah rezeki gua dipatok ayam. Kan tau sendiri lu kalau tiru bangun kebluk banget. Oke dah Tak, kalau begitu gua juga mau nyari juga nih sekarang. Lu kira gampang banget Sob nyari kebon. Udah Sob, lu cari nano kebon. Siapa tahu nanti yang beruntung lu. Ya udah Pak RW, saya mau berangkat dulu. Mau kemana lu Sob? Pakai nanya, mau nemuin bini gua beranak. Wah, baper amat jadi orang lu Sob. Ya udah Tak, ikut Pak RW nengokin kebun Pak Rahman. Ayo deh Pak RW. Pak Lurah itu sih. Mana Pak RW? Oh iya itu Pak RW. Pak Lurah. Pak RW. Sip, cepet nih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak Lurah. Lurah nih. Dari mana Pak RW? Tomben, Ansip cuman sebelah. Biasa Pak Lurah. Susup lagi ngurusin bininya beranak. Waduh Pak RW, saya udah dapat laporan 15 kali bininya Pak Usup lahiran. Ya biasa dah Pak Lurah, Hansip yang bini lahir dicicir cuman Usup doang. Ah, bisa aja Pak Sarta. Ini ngomong-ngomong, Pak RW dari mana ini? Bisa ketemu di sini? Lagi mau nyari kebun Pak Lurah. Oh sama itu Pak RW. Tadi ada warga Pak RW nyari tanah buat Pak Sapri ya? Wah, Pak Lurah tahu aja nih nyari kebun buat Bang Sapri. Iya, Pak Lurah kan kebunnya banyak Pak RW. Jual aja Pak Lurah. Benar begitu? Oh enggak, saya nggak jual kebunnya. Itu kan buat masa depan. Wah, itu kalau dijual Pak Lurah, untungnya gede itu. Ya udah Pak RW, kalau bisa saya minta nomor teleponnya Sapri buat acara di kelurahan. Ya udah tuh, saya udah kirim Pak Lurah nomor Bang Sapri. Ya udah Pak RW, udah masuk nih nomornya. Ya udah Pak RW, saya mau pulang dulu. Iya Pak Lurah, sama-sama. Ya udah, saya juga mau buru-buru. Ayo, saya. Halo, Pak Sapri. Saya dengar-dengar lagi nyari kebun. Abah jalan sama Usup nggak berhasil nyari kebun. Nah, mungkin nama Umi bisa berhasil nih. Nah, ini kebun nih. Foto dulu. Ah, ini sih kurang bagus pemandangan kebunnya nih. Nah, ini baru bagus pemandangannya Mi. Ih, si Abah nyana naonan atuh. Habis sih wajah Umi mengalahkan segalanya. Apa sih, Bah? Udah turunin, Mbak. Ayo udah kita jalan cari lagi. Yuk. Bah, ini kan yang udah ke-8. Emang mau berapa kebun lagi sih, Bah? Dia perlu 10 kebun, masih kurang 2 lagi nih. Nah, ini 1. Nah, kemarin nih 1 lagi tuh. Ini bagus kebun ini. Pasti mau Bang Sapri nih. Mudah-mudahan terpilih. Kalau terpilih kan kita punya duit nih. Ya, mudah-mudahan aja, Bang. Nah, bisa pergi umroh. Kebun buat Pak Sapri. Ah, karena Umi ikut cari kebun buat Bang Sapri, jadi Abah semangat nyarinya. Oh, ada Bang Lempo itu, Mi. 2 juta, 5 juta, 6 juta. Nggak habis-habis ya Mi, duitnya lempoy. Iya ya, Bah. Dia dapat pensiunan apa gusuran ya, Bah? Nggak habis-habis terus itu. Bisa juga gusuran dia ini. Juta, 12 juta, 14 juta, 15 juta. Eh, Pak RW baru pulang, Pak RW. Ya iya boy, ini kan rumah gue. Itu ngomong-ngomong duit kagak habis-habis. Iya, beranak kali ya uangnya. Ya, karena kayak mesin ATM sebentar ditarik ada lagi Pak RW. Oh begitu. Iya. Keren banget itu, Bang. Iya, saya juga bingung ini Bu RW. Boy, lu nggak ikut-ikutan cari kebon. Itu si Sarta sama warga Hansip pada nyari kebon buat Bang Sapri. Ah, Pak RW, banyakan saya duitnya daripada Bang Sapri. Boy, diajak bisnis kagak mau. Kan lumayan untungnya. Iya, Bang Lempoy, supaya nambah uang saku Bang Lempoy. Bu RW, maaf Bu RW, ini aja duit sampai nggak muat nih. Ngapain saya diajak obyekan nih? Tuh, lihat tuh Bu RW, tuh, lihat tuh. Banyak banget ini. Ya udah Boy, gue percaya sama lo. Duitnya nggak habis-habis lo mah. Ya udah Pak RW, saya juga mau keliling ini mau nyari kaum duafa, terutama Sarta itu sama Usup. Udah masuk daftar saya itu yang mesti disumbangin. Ya udah Lempoy pemuda terkaya di Sukamakmur, pamit dulu ya. Assalamualaikum Pak RW, Bu RW. Waalaikumsalam. Ya udah Mi, Abah juga mau ke pos, udah ditunggu sama Bang Sapri yang nyari kebon. Ya udah, Bang. Jadi juga mau masuk. Kita kembali nyari tanah, nyari kebon. Nah, udah dapet belum Pak RW? Nah, ini Kalau saya udah dapet nih. Udah kebonnya Bang Kentong. Iya. Seluas 600 meter. Harganya 2 juta per meter, murah. Ayo Tanahnya udah. bagus. Pak RW gimana? Saya juga udah dapet ini. Nanti yang lain saya tanya dulu. Gimana? Ada saya dapet 2 hektar, 1 meternya 2 juta. Bagus lagi tuh. Oh, kan kebunnya, pohonnya banyak. Tuh, cakep tuh. Pasti dia mau. Ada juga saya ada. Ini dia. Wih, Pak Haji Madun mau jual Berapa itu? 500.000 semeter. Wah, lebih murah itu. Wah, Tanahnya 2000 meter. Mantap. Pinggir jalan Pak RW. Nah, Ansip gimana Ansip? Saya juga ada, cuman belum harganya belum cocok nih kayaknya. nih. Iya. Saya kan sedang keliling. Oh, iya. Nanti saya tanya lagi dah Ini, harganya. Mas Sarta, Ansip Kalau Sarta. saya ada Ah. tanah Pak Haji Tarmin, Hmm. cuman semeter 2,5. Wah, Belum ketahuan suratnya AJB masih. Masih. Masih AJB. Masih girik. Iya, girik. Ah, Pak Anwar gimana? Saya mah ada, cuman saya minta komisinya aja dah. Oh begitu? Ya. Waduh, bagus kalau gitu. Nanti saya tunggu Bang Saprinya ya. Iya. Kita tunggu rame-rame. Kita tunggu dulu Bang Sapri ya kan? Nah, kita tunggu Bang Sapri. Mana yang dipilih? Alhamdulillah ini Alhamdulillah. yang Facebooker ini dia. Pak RW gimana sehat RW? Alhamdulillah. Ini orang kaya sedunia ini. Bisa aja Bapak RW. Gantengnya kayak Raffi Ahmad. Ya amin. Jadi gimana? Ah, kemarin kan sudah bilang Ah. bahwa saya mencari kebun. Kemarin kan Bapak saya juga udah bilang tolong cariin. Dari Bapak-bapak udah menemukan belum? Udah. Alhamdulillah sudah. Udah ada. Alhamdulillah Udah. ada. Oh, coba saya lihat tolong gambarnya. Jadi saya pengen lihat juga mana yang bagus. Nah, Oh, ini, iya ini. seluas Coba mana 500 lagi, meter. coba lihat. Pak RW. Nah, ini Pak ini. RW, ya. Nih, Iya. pohonnya banyak tuh. Iya, ini. Ini lebih cocok ini buat Bang Sapri. Coba saya lihat. Oh, pohonnya banyak. Kayaknya ini yang pas nih. Oh, ini semeternya murah nih. Oh. Ya, cuma 2 juta. Iya. Surat sertifikat. Oke, Wih, lengkap ya. Mantap pokoknya. Iya. Cocok ini buat Bang Sapri. Jadi saya mau taikin status saya Pak RW. Status apa maksudnya Bang Sapri? Pak RW kagak paham juga sih. Status Instagram saya. Gimana sih ini Pak RW? Kurang tahu juga tuh Pak Edi. Teh, bagaimana itu Bang Sapri urusannya? Dia bukan mau beli kebon, dia cuma cari kebon buat foto-foto, selfie-selfie, buat status Instagram. Astagfirullahaladzim.